Tervitust! Gaasi hind teeb päev-päevalt rekordilisi hüppeid, ikka kõrgemale. Kuidas saab selles olukorras hakkama Tallinna ühistransport, kus suur osa bussidest on keskkonnasõbralikud gaasibussid? Tallinna uudised kolmapäeval 6. oktoobril alustavad. Tallinna haigla ehituse planeerimine jätkub ja hoone mahtusid ei ole linnal plaanis vähendada. Me teame, et elanikkond vananeb, see tähendab seda, et meil tuleb kahjuks patsiente juurde. Nii et tegelikult ei ole võimalik neid mahte vähendada. Tallinna linnavalitsus leiab, et hüppeliselt kasvavate hindade tõttu tuleks tõsta ka toimetuleku toetust. Kui me vaatame tänaseid hindu, siis nii või teisiti on see ajale jalgu jäänud. See praegune summa, et kahtlemata see toetab inimese sellist baas toimetulekut. Maagaasi hind tegi Euroopas täna korraliku hinnatõusu, suurenedes 40%. Kui Euroopa energiakriis ei vaibu, võib see hoop tabada ka Tallinnas gaasiga sõitvaid liinibusse. Linnatransport loodab siis riigipoolsele abile kas otseste toetuste või biogaasi tootmise suurema toetamisega. Tallinna linnatransport ostab gaasi börsihinnaga, seega tähendab taoline hinnatõus paratamatult ka teenuse kallinemist. Sestap vaatab linnatranspordi aktsiaselts lootusrikkalt linnaametnike kui ka valitsuse poole. Kui me vaatame aasta tagusega, põhimõtteliselt gaasi hind on neid kaks korda kallimaks. Et prognoosid näitavad, et ta kõrge ka järgmise aasta vähemalt suveni. Eks siis see tuleb natukene teha muudatusi järgmise aasta eelarve planeerimises. Sest kui gaasi hind on kallis, siis on sisend ka kallim. Ma loodan ikkagi, et Vabariigi valitsus ikkagi võib-olla mõtleb ka mingi kaskompensatsioonimehanismi või mingid leevendavad meetmeid. Tallinna linnatransport on võtnud kasutusele 200 gaasil sõitvat bussi. Järgmisel aastal jõuab liinile veel 150. Eestis ja lähimaades on gaasi tarbimine viimastel aastatel vähe muutunud. Kus me näeme, nagu kasvu on, globaalselt seda kasvu ikkagi tekib, eriti Aasias. Ja seal on nagu mitu põhjust, et üks põhjus on see, et lihtsalt tema süsiniku jalajälg on väiksem kui söel, ehk siis üritatakse asendada süt gaasiga ja sellega teha siis meie kliimat siin paremaks tervikuna. Kuigi nii elektri kui gaasi hind on kasvamas, on puhtale kütusele üleminek keskkonna säästmiseks vajalik. Seepärast oleks vajalik rohkem toetada biogaasi tootmist. Tallinna linnatransport on saanud ju toetust riigilt nende gaasibussidele üleminekuks ja seal biometaani kasutamiseks, nii et tegelikult toetus on Tallinna linnatranspordile juba ülekantud. Selles mõttes meil hetkel nagu mingisugust täiendavat meedet iseäranis Tallinna linnatranspordile ei ole ette nähtud. Biogaasi toetusmeede kestab eeldatavasti 2023. aastani. Siis saavad selleks meetmeks ette nähtud rahad otsa ning siis hakkab hinda määrama turg. Euroopa Komisjon on andnud heaks kiidu Tallinna haigla rajamise rahastamiseks 280 miljoni euro ulatuses. Ühtlasi toob see kaasa ka projekti jälgimise Euroopa poolt. Ettepanekuga vähendada haigla mahtu Tallinna linnavalitsus ei nõustu ja jätkab Tallinna haigla rajamist algselt planeeritud mahus. Kuigi Euroopa on annud Tallinna haigla ehitamisele rohelise tule, on Euroopa Komisjonil veel mõni murekoht, mille osas analüüsitud vastuseid oodatakse. Üks nendest oli soovitus Tallinna haigla maht kriitiliselt üle vaadata. Mahtu tegelikult ei ole võimalik vähendada, kui me arvestame, et me ehitame kaasaegset kõrgetasemelist haiglat, see on ühelt poolt. Teiselt poolt mahuna, ravijuhtude mahuna, me oleme arvestanud olemasoleva kahe haigla ravijuhud ja tegelikult me teame, et elanikkond vananeb, see tähendab seda, et meil tuleb kahjuks patsiente juurde, nii et tegelikult ei ole võimalik neid mahte vähendada. Me oleme kriitiliselt sisse vaadanud ja need sammud juba eelnevalt ära teinud. Selleks, et projekti graafikud paremini hallata, on sellele määratud mitmeid vaheetappe. Iga eesmärgi täitumisel otsustatakse ka järgmine rahasüst. Haigla kogumaksumus on 520 miljonit eurot. Seega on lisaks Euroopa toetusele ja linna poolt eraldatavale 100 miljonile puudu veel 140. Seda summat loodab linn saada riigilt. See on Tallinna jaoks väga oluline projekt ning tegelikult on see ka väga oluline projekt riigile. Ja riigi jaoks sellepärast, et me teenindame oluliselt rohkem elanike kui ainult Tallinna elanikud. Kui me räägime numbritest, siis üle 50% statsionaarsetest haigetest, kes siis haiglavoodid vajavad, on tegelikult ka juba täna väljaspoolt Tallinnat.
Fakt, et tulevikule mõeldes on Eesti meditsiinivõimaluse tarvis uuendada, on selge. Kõik see ravi võimalus ja võimsus, kõik saab olema nagu ühes kohas. Inimesed peab matkama erinevate haiglahoonete vahel. Et täna nad peavad selleks, et seda ravi saada nende vanade hoonete vahel sageli 2-3, võibolla isegi 4 hoone vahel matkama, et viiendas hoones see ravi kätte saada. Et see isenest ei ole väga nagu patsiendisõbralik. Tallinna haigla ehitusega plaanitakse alustada 2023. aastal. Juba järgmisel esmaspäeval algab kohalike valimiste hääletamine, mis kestab täpselt nädal aega, 11. kuni 17. oktoobrini. Sel korral ei ole valija seotud konkreetse jaoskonnaga, vaid saab hääletada oma elukoha järgse linnaosa kõigis jaoskondades. Tallinn on kasutusele võtnud rohkelt ettevaatusabinõusid, et viia valimised läbi maksimaalselt nakkusohutult. Näiteks jaotatakse jaoskondades maske, desinfitseeritakse pindasid ja kirjutusvahendeid. Eraldi vaktsineerimistunnistust valijatelt ei nõuta ja seda ka ei kontrollita. Koha peal inimesed mingit testi tegema ei pea. Kellegi vaktsineeritust COVID-19 viiruse kandmist meie ei kontrolli. Saab hääletada ilma. Me kasutame kaitseekraane jaoskonna liikmete enda jaoks, siis puhastame kasutusel olevaid tarbeid, näiteks pastakaid, tööpindasid ja lisaks on ka 6 väliala, kuhu on võimalik tulla inimesel turvaliselt valima. Tallinna linnavalitsus pöördus täna sotsiaalkaitseministri poole palvega analüüsida toimetuleku määra suurust. Linnavalitsuse hinnangul peaks sotsiaalministeerium tagama selle, et toimetuleku piir oleks kooskõlas elukallidusega. Viimati muudeti toimetuleku piiri aastal 2019. Selle aja jooksul on hinnad, kuid eeskätt elektrihind hüppeliselt kasvanud. See mõjutab kogu elanikkonda, kuid eriti valusalt puudutab see just toimetuleku raskustes inimesi. Ka meie näeme seda, et abivajajate hulk kasvab ja sellest toimetuleku piirist tegelikult ei piisa. See peaks olema suurem ja me ootame väga, et riik võtab seda töösse ja vaatab üle seda. Hetkel on toimetuleku piir pere ainsele või esimesele liikmele 150 eurot kuus. Järgnevale 120 eurot ja lapsele 180 eurot kuus. Vaatame tänaseid hindu, siis nii või teisiti on see ajale jalgu jäänud, see praegune summa. Et kahtlemata see toetab inimese sellist baas toimetulekut suurem, no paremini, kui seda natukene tõsta. Et selles ei ole kahtlust. Statistikaameti andmetel maksab minimaalne toidukorv Eestis 105 eurot kuus. See tähendab seda, et teiste igapäevaste kulutuste tegemiseks peaks jätkuma toimetuleku toetus saaval inimesel 45 eurost. Me võime mõelda, kas selle summaga saab hästi toitud, ütleme, terve kuu vältel ja kas sellest ülejäänud 45 eurost jätkub selleks, et katta kõiki teisi vajadusi. Tallinna elanikud saavad lisaks riiklikule toetusele taotleda ka linna enda kehtestatud sissetulekust sõltuvat toetust. Selle aasta esimesel poolel sai linnapoolset toetust pea 5000 inimest, kogusummas 460 000 eurot. Riikliku toimetuleku toetust on Tallinnas taotlenud pea 2000 peret ja kokku on toetuste summa olnud 2,5 miljonit eurot. Võrreldes mullusega on see umbes 600 000 eurot rohkem. Homme annab Eesti Juristide Liidu õigusapteek tasuta õigusabi Kristiine linnaosa valitsuses aadressil Metalli 5. Õigusapteek on avatud kella 10-14. Nõu antakse perekonnaõiguse, elatisrahade ja elatisabi, pärimusõiguse, korteriühistute problemaatika, tarbijakaitse ja kõigis muudes valdkondades, kus hätta jäänud inimestel on vaja juriidilist abi. Kliente teenindatakse elavas järjekorras ning eelnev registreerimine ei ole vajalik. Tasuta õigusabi antakse vaid neile, kes on kas COVID-19 vastu vaktsineeritud, omavad viiruse läbipõdemise tõendit või kehtivad negatiivset koroonaproovi. Tallinnast saab järgmise aasta alguses tõeline uisumaailma pealinn. Tondiraba jäähallis toimuvad jaanuarikuus nii iluuisutamise Euroopa meistrivõistlused kui ka iluuisutamise 4 kontinendi maailma meistrivõistlused.
aastal jaanuaris koguneb siin Tallinnas Tondiraba jäähallis maailma iluuisutamise koorekiht, sest lisaks Euroopa meistrivõistlustele peetakse siin ka 4 kontinendi meistrivõistlused. Kuna Hiina loobus korona tingimuste tõttu, siis tuli jutuks, et kuna meil on olemas kõik võimalikud tingimused juba siin loodud Euroopa meistrivõistlusteks, et järelikult on meil ka võimalik valmidus 4 kontinendi võistluse suhtes. See saab olema esimene kord ajaloos, mil 4 kontinendi meistrivõistlused toimuvad Euroopas. Et Tallinnas on Baltimaade moodsaim jäähall, kus ka vahetult enne toimuvad Euroopa meistrivõistlused, ongi meil valmidus võõrustada siin Aasia, Ameerika, Okeania ja Aafrika tippuisutajate võistlusi. Ja me oleme rohkem kui valmis. Me oleme juba teinud 4 võistlust siin, eks ole. 2014 juniorite Grand Prix, 2015 juniorite MM, 2020 juniorite MM. Nii et me oleme valmis, igati. Meil on kõik vajalik tehnika olemas, jäätehnoloogia muidugi maailma tasemel. Euroopa meistrivõistlused toimuvad 12. kuni 16. jaanuarini. 4 kontinendi võistlused vahetult enne Pekingi taliolümpiamänge 19. kuni 23. jaanuarini. Euroopa meistrivõistlustele tuleb 35 riiki ja orienteeruvalt 190 sportlast. Ja 4 kontinendi võistlusele tuleb 12 kuni 14 riiki ja sportlased on umbes 100. See on küll väiksem võistlus, aga tähtsuselt tegelikult täpselt sama oluline. Suure tõenäosusega kujuneb Tallinn jaanuaris 2022 iluuisutamise pealinnaks. Euroopa meistrivõistluste piletid on juba ka müügis. Ilmaprognoos meile suuri muutusi ei luba. Lähipäevil on oodata ilusat sügisilma. Ööl vastu neljapäeva on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub lõunatuul 5-10, puhanguti 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega kuiv ilm. Puhub lõuna- ja edelatuul 5-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Reede öösel on pilves üksikute selgimistega sajuta ilm, puhub edelatuul 3-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-10 kraadi. Enne lõunal on pilves selgimistega pärast lõunal selgem ja sajuta ilm. Õhutemperatuur on 12-14 kraadi. Laupäeva öö hakul on selgem, pärast keskööd pilvisem, kuid sajuta ilm. Õhutemperatuur on 5-8 kraadi. Päeval on enamasti pilvine ilm, võib vähest vihma sadada. Puhub edelatuul 5-9, puhanguti 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Sellised said Tallinna uudised kolmapäeval. Aitäh, et meie saadet vaatasite. Kohtume taas homme ikka kell 18.45. Ilusat õhtu jätku!